Livi Toelupe 𝚟𝚒𝚍. Atalofa atu tatou whalele nei tai ao. Au manstue o lavo I tatou whanau. Alole ola. Alole tau atai foli nei vai aso. Tuna iatu. Aftei talo. O I tino keriso. A whelo iatu suafo leli. Alole soifua. Lo foi le whaamalo losi leli. O loo maua le avanoa ma vaa ai atu ai I au tau whaamalo si au e ala I lau tau tali mai le nei au unanga. Ia o loo tatalo atu mo au tau uma. Aftai atu I lau tau tali mai ma whaamalo si ai fo le nei au unanga. Ia uia ona e le mawhai ona tali atu ia te o tau uma teito tasi. Ia lo sila fia e le atua. O tau finangalo, ma le tātou ngā luenga whai fantasi, le te enga le malo le atua. A wale o le matutalo sanga, au manu ia lau whaalogo whaasore whi au mo seis tangata. Nei whalo tele le fionga le atua. Whafte iatu fo le talo mai. Pero iatu utou whanau. O lo utou au mauono ngā ruenga whaavai teimi. O lo talo sia pea utou I fono te talo o le whale o lo whai. Ai tau te leo whaalogo mai o talo sia atu utou le lotu le asa. Ia. O lo talo sia o tau uma I fono te talo o lo whai. Tau lau whai ngā ruenga le atua I ia Iesu. Tatu whai tauina whai upo lima mai le mata upo le nā te mo te lua, mata upo tolo, whai tau. E loe oeo le nei mea, o na aso e ngata I e o mai ei aso whai ngata. A wai a vea tangata mai alo lofa I la tō ia I la tō. O e mana na o I tupe, o e loto vi, o e wha maulunga, o e upuleanga, o e le wha logo I matua, o e le wha fitai, o e a mioleanga, o e le loto a inga, o e le mawhaenga, o e wha aupua, o e le ta ofi mana o le tino, o e wha saua, o e ino I le ami o le lei, o e wha lata, o e so o na whai, o e ua wha wheteina, o e ua tele le mana o I mea wha fia a le ai se mana o I le atua, o e ua peise I o tō anga I lotu, a o le mana ua I lea mea ua lātou te ena. Ia e alo ese lava I tangata whapena. Ai atu I luma le mata upo e wha, na tatu whai tauina whai upo e lima, I le mata upo e wha. Whai tau. O le nei, o te matua whai atu ia te oe I luma o le atua ma le alii o keriso Iesu. O lena te whaamasinoina o e ola a toa mai uoti. Ona o lona whaali mai fo'i ma lona malo. Ia e tā lai atu le upu. Ia e whaamalosi I ona aso e taunga le muai. Ma ona aso e le taunga le muai. Ia e whatonu atu. Ia e a oa I atu. Ia e apoa I atu male ono sai uma a toa male a oa o atu. A wā e o I ona pō la tau te le mawhawhai ai ona talia o le a oa onga e o lai. A e tusa ma o la tau lava tu ina nau. La tau te whapoto ai ia oa o mo I la tau. Ina ua wheu o la tau talinga. La tau te le liu ese foi o la tau talinga I le upumoni. A e li liu atu I tala o le vavau. A o oe. Ia e whaauta I mea umalava.
ia e ono sai I me tinga ai, ia e whaile ngā luenga a le fola le tala le lei, ia e matua whaai uina lau whaiva. Amen. O le whaau talaina le mele le a o whasoa toi e tusa mare a ao le nganga pa ia, tatou whale le tino ke riso, o aso whaingata, male upu o malo. The perilous times and the word of victory. Ora tatou talo. Lo manchu tamal swafo Yesu Keriso lo walo fa pele pele. Ta ufana wina I macho uma oe o fa tua moni ia te ia ma le fa olatanga. O lo si ufonga fitalai mai o le fa maruianga I o macho loto. O le talo ia te oe fitalai mai ala I o fionga ia I macho uma le nei tai au. Sau noa I o tangata o lo fa longo mai tu e fia o le kelope. O le mafau fa le nganga o le mea lofa mai ia te oe. Ia manui ai I macho uma I le nei tai au. E whao o mai lo valeo le mea whainga luenga I le ata mai o oe lo macho o tua I le suafo Yesu. Amen. Amen. O mea e tutupu I le tuanai, e toe tupu fo I lo tatou nei, ma lo tatou taiao. O le mautau avelea fa tala fa solopito, history repeats itself. E uila waina e mawhai o na moni I mea le lei. Ai o le mau e li lifa lo na tau aveina o na o mea leanga. O mea leanga na tutupu I le tuanai e toe tutupu nei, ma toe tutupu fo I taiao. O le moni leo langa o lo tatou wola ai. O lona mafua anga, o lo iai pele a mi o le anga o le na turanga sala I le loto o le tangata fo mai sa o le lei. O le ami o le anga le tupu mai ai faunga e le ai se tua oi o lato taunu unga, toi whalongo mai. O le ami o le anga le tupu mai ai faunga e le ai se tua oi o lato tinonga, taunu unga. E whaitau miliona tangata fasiotia I le tuanai. O le whataunu wina o faunga o le ami o le anga I le loto o le tangata. O le tausanga ti a ono wha I le tuanai. Na tupu ai sebu tele I le ai Roma I le taimi o le pule anga le Emperor Onero. Mata I le video clip le la watu. In Rome in 64 AD, a massive and devastating fire rips through the city. Three of the city's 14 regions are destroyed. Only 4 remain completely unscathed. It evidently takes 6 days to put the blaze out. The fire becomes a political nightmare for the emperor of the day, Nero. Public rumors begin to circulate that he actually started it himself. Because everyone knew he wanted to remodel the city, and now, conveniently, much of it has been leveled. Nero's response is for me another major turning point for Christianity. With fingers pointing at him, Nero needs a scapegoat. The Roman historian Tacitus, writing around 50 years later, claims the emperor singled out and blamed the Christians. Flames erupt in the Circus Maximus.
Rome's largest sporting venue forms a mile-long tract of timber. And its seats provide the ultimate fuel. Within minutes, flames spread the entire length of the circus and jump to the nearby Palatine Hill, the Beverly Hills of ancient Rome. Fire climbs Rome's hills and descends again into her valleys. The city is an inferno. Ole ale mafua ngoles. Se afina tupu se mafua anga le ma alofia. Pe se afina fua ina ona o se fau faunga. E tala lasi fa mau nga le afi. I am fully to stala I longa I le tau finga. O fau faunga le tupu Roma o nero na fa tupu ina I le afi. Na ia fau e toi fau sia Roma I se vainga fau tusa maona manao. O le tau o le afi. E faita wafe maafe kerisiano na fasi o ti ai. Ona watua ina ia ile mafua anga o le afi ele tupu Roma. Ina ia alofia ile tua inga fasanga ia te ia o le mu. Ele aise tua oi o fatinonga o faunga o le ami o le anga i le loto o le tangata. Ma sina na mawai nei. Na tulai mai ai le isi a fitele I Hawaii. No whanga o la hina maui. This morning, as new videos show the inferno that engulfed Lahaina and how residents spent hours in the ocean to survive, anger is growing. How did the nation's deadliest wildfire happen with no warning? Videos shot from the water show both how bad the fire was, but also how strong the wind was blowing. Oh. Heavenly Father, please help us. Please help us to be safe. Easy, can't see. Just go easy now. Easy. Dad, the car's heating up. It's gonna explode. Oh, Jesus, God, help us. All right, slow it down. Can't you slow down so we can see, Joe? Are you saying we're just at the beginning of this disaster? So for the first few days, we had done searches in the streets and the cars that were in the area, but we couldn't enter any structures. I know everybody, what's that final number? Well, it's going to take us a while to get there. More than 2,700 structures have been destroyed, most of them homes. Residents desperate to get back. Tino ke riso lo mo e lunga penga tfai langi ele. Da filea. O lo na muteli. O lo faya pe Yesu suenga a onisi o fa mau mau tinoa wa fua ini fesili. Ai sea wa mua I na o vaenga o lo no nofo I tangata lau tele ma tangata matitiva ai le mu vaenga o lo iai le au mau mea. Ai sea na tape ai le alu o le vai I no foanga ia na maua e le mu ai mu lo le aso na soai. Ai sea na fai tonu ai lavanga aluenga tau waia e le tise. Ma fai ai poloka leo ma le whao punga e puia ma iai tangata mai waia e le tise. Ai se saulo ma le mu. Ma poloka ai ta vale tangata mai le sola ese mai le mu. Ai sea na le leo ai se ilo. Ma la pata ia tangata ini matangi malo losi na li iai mua e muli mai e tuolef. Ai sea na liusua vai inisio vaenga o ta vale. Inisio no foanga
ai le ai ma se afaina o vao o loo i latou tafatafa i le mu. Ai se a wana nau ai le au mau mea e whaatau whanua o tangata anu o lea hina ua whaatama ia e le afi. Whaamata e leo se whaunga se niro mau mea e tō tasi. Ia po ni niro mau mea fo i tū whaatasi le mafuanga o le afi. E le aise tua oi o whaatinonga o whaunga o le ami o le anga i le loto o le tangata. Pai mai sa o le lei. Ai whapewhea le sasao whaafi o le whaitau miliona o tangata ua feoti i le laulangi tutonu o le piriota le luas fulu e o mai le luas fulu tolu. Talu ona whaamalosia tuinga o vakasine. Ni mara whana tula le koviti po ni whaunga ua leva ona whai. Ua leva ona iei fuafuanga o whaunga a ilatou o lo tule ia mai le New World Order. Ma whaaui mai le laulau fono o malo o whaatasi ina ia whaititia le whaitau au whai o le lalolangi. Ai nā tia mai ila ei o tau mawhainga mo le soifua malolo ina o tangata koviti ma vakasine e le o ni whaamatalanga whatu fua ia whaamatalanga. Sa ili whaamaumaunga ma le whauinga ina o sini au tu o tau lumanga luas fultasi ma le luas fulu lalama iai to tonu ala tu susinga. Samoa whaarvelave tau te refia malamalama. E le aise tua oi o whatinonga o fuafuanga o le amioleanga i le loto o le tangata. O sila mi o Samoa i le laulangi atoa i le waainga mātu ia i vai aso o tuana i atu. Mo le o se afi. A o le waainga e pei o se afi mumu le onga i loto e le ngata ia te i la atou e to ala whanau mai le atama. A o Samoa atoa e soi fua mata tau i le atua. Ai ale se sao whaafi o whainga pio ma le tau fiofi. O le sa ilinga o le amio tonu i le na maliu wai le atari o tu au. O le sa ilinga wa sua umai fofonga o le aturu. E le aise tua oi o whatinonga o whaunga o le amio leanga i le loto o le tangata. Awisi pati mo Yesu, po le kangakanga e o kafa, inga i ala mai, po le kangakanga e o kafa, inga i ala mai, au e moi. O aso whainga tā ma le upu o malo. Now, e leo se mele whate ia le Samoa, whatua e malamalama i lan tuspa ia. E lai kiki le amengi. E le se me whate ia i o ele ke ngofo mai pe a whai ke malamalama i lau kuspa ia i mea ia e tutupu. O tatu ia i le tau loto inga o aso muli whai mai tala tuspa ia e tupu te lea i la mio leanga. O aso e whalata i le tasi. Tupu te lea i le whitangai. E ano a iai tangata tāla pepelo la tau te whase se i le tangata e tōtele o aso le whaforinga o le alofa. Tala ia le matai o lusufa. O aso o tau ama misa e afua mai le afi o le laulau whaiva ma mana onga le anga le loto whai mai iai le tusi o Iakopo. Na mata au pe wha. A o aso whai inga tai o tau tala wha perfeta mai iai Paulo ia Timoteo tatou feito wina. Ta o fai atoa e aso mafu angari fainga ta sori. Leo tatui. O le tala Paulo. Ta ula ia I lava va ainga tangata ia te I la tau lava. People will become lovers of themselves. Lovers of money. O e tangata e whamau lunga. E ola fia vi ia. Ia arrogance. Slanderous. E le mana na o e whalongo I se upumoni. Sei si whaupunga. It is about man and what he wants. Maso ia. O le tatou te iei.
Aso whaintaia. Now, o le tala lelei, o lai soi fua le atua, le mo tātou, pule lo tātou atua. E ui aso le whateleino le ami o le anga, ai o aso o le avanoa. O avanoa tātou titawina i le taua le lei o le whatua tua, mo le malo whatupo le atua, whai mai amene. O le taula inga o le tātou sa vali, whamalo singa oi, whamalo singa o le tātou whali. O le whamalo singa oi le ekalesia o le au whatua tua moni i reli. O le whamalo singa oi le tangata nu o le malo whatupo le atua, i sosa vaenga o lo enga lue ai le malo. Sosa tō whinga o e au auna iai. O le whamalo singa foi, a fai whalongolongo mai sui o le tātou malo, i le nei o unanga i lunga o penga te whailangi, o le whamalo singa o loutou tūlai mai. Whamalo singa o foi le tātou le au whai ngā luenga, whatasi ma le atua, i o tātou whaiva o le upu o malo. Now, mai le tusi whamalo si la Paulo i lona atari whaleanganga, whaife au o Timoteo, leo le a o whamalosi atua ini ta yala au. Tusi o masani ai le tātou whaitau, ma tātou whalongo ai. Ia, e soso ana mai le nganga pa io le atua i ta yala le loto e whalau tele ai lau whalongo mai. Ma le whamalosinga o tātou umalama. O le ta yala mua, tusi lalo, o le upu o le atua, o le upu o malo. The word of God is a word of victory. O le upu o malo, le moe ma le tō whae taita I ainu. O le upu o malo e matu iai leo o mai le te tele o pesenga o filinga. O le upu o malo e pae atia e ai le tō wha sila sila. O le upu o malo e ngalo ai sala. O le upu o malo e malama ai le pongi sa o langona. O le upu o malo e atia e ai le loto wha mawalalo ma le anga malu. O le upu o malo e va ai ai le tangata I le sili o le atua ai na I loa I fo ilona whatawa. O le upu o malo le leinga o le atua ma le tangata. E le isioa a matango fie le uruai fofoanga na whaia I le upu ie o malo. Matango fie, pae le lei, ta oto le lei. Le itio pese le fai salamo. I le fia o le tangata. E nau mama fau I le tula fono I ova I le au atoa ma le po. E whamatalaina lona malo o le la au a fua tele mai. Manuia mea umana te whai. Salamo e salau suluiva. Le langi ina o vi inga o le upu o malo. E sao le ala o ilato o e sava vali matausi tula fono I ova. E le whaia ilato se me le anga a walato te sava vali I ona ala. Lato te vivia I ova ma le loto wha maoni a wae o ina ilato I ona wha masinonga. E wha mamaina e tau le leo na ala wa wai o tausi I a fionga a I ova. Wa o teo I lau loto lau a fionga ina nei o wanga sala ia te oe. E le ngalo ia te au lau a fionga. O le tangata ese au nei le larolangi. Au ole nana ia te au polo inga. E sili ona le ia te au le tula fono lau fonga I afe o auro ma rio. Ana le a vea lau tula fono mo fia. Po ua o whano I lo pua ngā. O au polo inga e sili ai o na poto au.
Ie ita mai ia te au. Awa e ia te au o fionga ma whavavau. Wa sili ona tamai o au ye au mai ia te au malava. Awa o au tula fono o te mawhau iei. Wa matua sumalie o fionga ilo utu. Wa sili ilo le meli. O lau o fionga o le sulu le yo vai. Male mala malama ilo wala. Wa fai mau tofi au tula fono e whavavau. Wa o mea e whawhiawhia ilo uloto. Wa iatu la uloto e fai au tula fono e whavavau lama. Vi o upu o malo. Le upu o le atua, le fionga soifua le atua, le fionga whavavau o le atua. Le upu e whaiaina le toi lalo. Le upu e whaiaina le ola tau mawhai. Le upu e whamau sali e wholaunga. Ao, Fesili. Lanta to me whaie. A vai o le tai ala le soso ani mai ai tatou ia sufeinta. O le tatou ilo le fionga le atua upu o malo. Ele ni upu o whaiaina. Upu o malo. Lanta to me whaie. Ia. Whalau tele lau fiangalo. Whai mai lole o Paul. Ile tua ele o koronito o Timote lua matau poetol. Aso whainga ta. Lai whamatala tala maina. Tua ele lo iei whamelu tala Paulo. Timoteo. La unga le upu. Fola le upu. Timoteo. O le kalesia le tua. Fai feau. O le kalesia le tua. Fai feau o le kalesia keusia na uma. I sama. I yeso whainga ta. Le tatou te iei. La unga le upu. O le upu e leni o lo. Whale liu mai ele upu le tālai. O lo whatau le alanga. Alanga le upu. Alanga ia langona e taringa. Alanga ia langona e mawhauwhau. Fola le upu. O le fola le upu lea. O le upu le. E o fia i tu tonu whaifi au. O le tatou sue. Ma tatou iloa. Ma tatou malama. Le matau sili. Ma le loloto. O le upu o malo. Ina ia tatou alanga atu. I sa i linga malo a tangata. Ia tatou alanga atu ia so whainga ta. Ma le fisoa ina o tangata. E manei o le tala le toi ina o so alo le na whasara lau mai lunga o te penga wha ilangi mai Amerika o no le mele tupu. Ai umai ua tamaa. Whaifi au. Umai ua kamaa. Umai ua tamaa. Ona whamai le tala le tamaa so alo. Ngai sau e whawhanga mamoe ke le sau e whaisau la fua. Teimi o le tau o le teimi o le lotu. Teimi o le tualanga fola le upo le atua. Fola le atuanga le fionga le atua. Alanga. Fola. E pōuri uli sa moa i le telo mea. Langa e lea o oi le malo. E lea o oi fafo atu o le lotu le ilo e tauna iloa. O le loku e o oi. O le lotu e te tauna iloa ai. Whatonu ai. Ma o ai. O le tā ua lea. Mai le tua e lea roa so whaintafa mai Paulo. O le nei Timoteo. Preach the word. Fola le upu. Launga le upu. Tau atu le upu. Hallelujah. Na malauria o I fiti o te launga le kalesia me tutisi palangi. No ola tule iai le aso mua le teimi no o le teimi le aonga. Fai mai le soso, fai fiau soso ani, fai launga. Reverend, e nā 5 minute launga ai, le upo le atua le farsa. Fai, okay, I'll stick to that.
No tule ia lau ngale afai kula. Se eu loa pole ase tala mai. Na uma lau ngale sana o to elu le onga. Ai toi longo mai a o le fai onga. Leu koe vala umele ka le sia le e koe pen fai koe la unga i le sarge mo la ko. No wala tule ia fai mai le fai au so ani. Reverend, nobody minded your preaching for half an hour because you preach so good. On na tula le o ma fau. No to la unga le afai kula. Ai kula. Lau. Fai au. E ala la ima tangata la ngai le sao le mea ngai fola. Preach the word. Wa le teimi o te tau ina tala ka ko mea. E umi le loku o fai ai le mea mea. Agas furuli mami uke fola ina upo le tua. Le ki o ama mai ka ko. O malele le mea ngā kupe a mea le ski a kongo langa fai kau fai koa. E le i loa upo e tasi. Nga fola i kukongo fai sa. Avis mo po mo Yesu. Fola. Pai le upu. Wano no ai le maua o nga se. Wale ola manu malo ai tangata wala fato ilalo ina wale ola fato ilalo. Una fomba ya tu. Sa foi ya tu lau ngal vaso le nei. E pa o vale lau nga pe a foi ele o tangata nu o malo le tu. E tumu tatou. O tau fituli mai tangata mai fafu. Wo mai fai fe uli, wo mai fai fe o isia tunu. Wo mai o le tala o mai le afsi Samoa. O mai le power Samoa. Tatu tau fituli na o matamatai. That's witchcraft in church. Samoa, o te roa ki ngā o kou ngā o mai kakaia. That's okay. Fiku lima valu o whakasi fiku. Lau kerefong. You want to talk Bible? Fiku lima valu o whakasi fiku. I'll talk with you. Amen. E le ngā ioi whapenga le ngā pai ora ka whakasu o whakuwaima. Whakafi fili solo kakaka. Power. Tātou fia lai kau whukuri ia mea. Ai tātou te, ai le fia whalonga le upu. E lei se vavenga ma se mana sili o le tua e whalia. Ngai lor whalonga o te ngātam whenua inga le ola le upu a le tua. So whaife au, launga. Fola. Vai tonu le fionga le tua whaife au. Timoteo. Whao ngā umamanoa, le winga leo le tala, aso e taunga le muai, ma aso le taunga le muai. Whatonu tangata e tauna whatonu i laupu. A oai tangata e tauna oai i laupu. A poapoai tangata e tauna a poapoai i laupu. Kimo keo Samoa. Ongo sai le feu o kalinga o kangaka. Timoteo Samoa. Anso whainga tā. Mai tala tūspaia i leko i whiwhalonga i tangata ia o onga whawai o tūspaia. O fia e muri ia mea. Le tā ua le teimi o tatu iei. Oh. O le lotu le whalea onga o upu o le malo. Le lotu, Timoteo. Solo ingo le tala whamalosi. Whamalosi Timoteo. O whaisau la fua, kuunga la fua. O awe whailau la fua, whailau la fumoa. Whailau pāia. Whailau ko ngā ulu, lau ko ngā kāmbu, lau ko ngā kalo. Fai uma o meia. Au kere feia.
E o ngā kai whaia lako pua, o au pua fo inga. E o ngā kai whaia lako moa, o au moa fo inga. E o ngā kai kola o kalo, o au kalo fo inga. Ai whamalo se whala le upu. Amalo se launga le upu. Au e te whamai vai, o le awhata tō o le tala le atua ia Isaia, sau e anu. Alu e ke launga e le whalogo mai ases. Praise the Lord. Launga awa le fefe. Taimio le awa le fefe. Launga. Le ngata la alfa malo singa leo ka kou kimo ke o faife au. Alfa malo singa foi le mo tātou tangata le lotu. O le alfa malo singa I aso whainga tā. Inei tātou langona ina upu malo. O le tāua o le tātou whalongo. Minska. Alu le loku e whalongo I whaife au ma le rau gai ngolo. Whai pula le pāle menge. Alu le loku. O whalongo longo I steimi. Ua. Peisea I ua. Ua. Whaali ali foi mata o siri e whai pula ia. Vai. Fai mai le kala le whawhawhinga na mako ngū. E ese a maso. Aua lea mea lau tū le tūlanga maulunga ke mangaku ai. Wai e loa le upo le atua. E ke le ia onga le upo le akua. Ngā onga le whaiwhau. Awisi popo mo Yesu. E ese le whai kau o le mau. Ese le o inga le lei o le fionga a le atua. O le ke whalonga mai le whaiwhau. Whakau sanga ga o ngai malua. Lima ga whai ele masta te kuri. Tols fulu mau kupu kau sanga o a onga. Ale tau o kou o le lok. O le lotu. Praise the Lord. O sai mai se iau so atua. Tato uma le. Tato atunu. Awe ke fia poko. Alu farsa. Alu e whalongo. E ao mai o le upo le atua. O isi tātou I e whai tofia o au sosoani. O tau isi tangata whalame vai lei ai. Ese le tofia o au sosoani. Ese lo nei lo se meo le fionga le atua. Whalongo. Alu leo koe whalongo. Ma o lei tātou. Langa leo tātou iai yaso whainga tā. Tau te mo mi ai le upo malo. Le winga leo le tala Paulo. Whalongo mai. Alu. Langa e kaunga. A whau whale kong leo lang, alu se ia o ai o e leo pole atua. Alu se I whapoko oi. Samoa. Me leo, o ke le mai. E leo se wha maulunga. Ai o te whai la mako loku, maka ngaka uma, a whai lo ia ko mai ka o ke whai ai, ke saulo le whale lea. Ke saulo le whale lea. O lau kalale, le whai mako whale, maka ngaka uma o mai. Ke molu mai loe, pe ke ngofo New Zealand, pe ke ngofo Australia, pe ke ngofo Amerika, pe ke ngofo Kuila, pe fia u whailonga, pe fia u kamarikioaka, e ke saulo I le whale lea. Ngofo mwhalonga o ke poko kia oe. Anga le fionga le tua ma le whaunga, na tui a te la tau na mala wina, whai ma Timoteo. Tala tus pa ia na umai ele tua mea lofa e lima ia tia ele wa uma le fata oto luai apostola ma boruai perfeta le whawai. O tui na mai o tatu teimi. Nao le tāua lea, la le tatu me whai yaso le tatu iei. La le tatu me whai ngai awangi kako koe whaya ia mea valea. O kako vai o kukupu mai kongo lea kungu. La le me whai. O le loko e whalongo. Whamaulala lotom whalongo. Whamaulala lotom whalongo. Au e ke whalongo ma kau whai au whika iau mkao siri. Whalongo. Tu au pololo mua le whale sei. Ai sau whalongo le upo le atua. Avesi popo mo Yesu. O itasi le mea o le manino ai le whalongo. Tātou le upo le atua.
lenga wa ka ko pisa ile nga o lau sunga fo le foi fiau e ke ilo o ke ilo fo a foi o ke a ko le ke foi me ke le ilo se papa ke a ko a foi o fika le oe fa mo la fa ku sa ke le ilo se papa ke le foi a kwa isi me le o po le ku le ke foi kwa avis popo mo Yesu. Praise the Lord. Popoles kakangan kako fale. Pau falongo. Perkala. Hallelujah. Falongo. Taua foi le tatu biloa. Bai. Olele lotu ke Cristiano na te lotu. Lau lotu ngai, lau loku ngai ke alu e o yo ele pole tu. Falongo ele foi fiau. Kalo mo la foi fiau e o mai le upu e te falongo ai. Amen. Ta foi o ilna. O longa lua. O tatum ta foi o e foi le upu malo. Falongo mo ska. Ma fai. Ola le upu. Ka koi foi a kui ya ka ko kimo keo. La unga ma savari ai o vai me ngai la unga. O masamari ai o vai me ngai o. Alô. Lo tatu tala no ai le upu malo. Teimi fainga ta o tatu ai. Teimi ai o le teimi mamaro mai le tu ai tanga tau le su. Praise the Lord. Aya. Wow. Peise me ongo nga umule pe u kaulo laka valu nga umule me le o so kuam. Amis popo mo Yesu. Hello. Kai me valongo. Samoa. Falongo le lei. Ya ta mamai o to. Fai pule ka ko malo. Se o ko wa ka mamai. Ina ya awore o tau italian kula fongo ka ofi ai lok. Pai le tasile fa mauri ngol melo te fai atu fai pule. Itere mal malama ile pawa o le fale o le akua. Itere mal malama mtau pulo loto sili o le the temple. O Yesu o le malu. O le malu fai ga tuai fale fita fai malu no fuanga sau ia ile tua. No fanga sau ia le tua no mamalu mo feilu ai mo tangata. Sau Yesu mai Yesu le temple ya. Feilu ai tangata walu Yesu. Ai fa mal kala kuspa ai apoto la fatu tua. That's the temple of God. Le malo si anga o le tua. Kau ke vai ai malo si le tua. Kau ke vale a totoa ai matau tia le a totole. There's power in the house. Pe ao ga tapu ai fale o le tua. Imagine fale loko umai Samoa. Fai puli. Imagine. Poto fale uma o le tua. Kapuai. Makakalo. Kau kele mo miangi vakasinge. Ai le malama ka ko ni ko kio le mele. Au ole fa tau mai ai me. Fai pule. Lau koe luaku. O le tau tato wala ina mana upor tau chelo ai. Bai. Awul te tena o tau fina ngalo tala le fatu langalo pumoni. O le anga le lei o le atua I lungo Samoa ele o le malo o le loku. God has his favor upon a nation because of his people. Le mele tau fatu tu lo se matau po le malo. Ile loku. Don't play with fire. Awai te tango le afia ke muai. The house belongs to God. Abasi po mo Yesu. Hallelujah.
So le taua, la tato me fai le upo malo, falongo, maustai. Na tu loa le matautia o le li. Fai mai le tala le upu na liutino tangata. Ai le tangata e falongo. O le tangata e falongo. Ma fai. Ele e fato i la loina. E ola manu malo. O le fai ngā malo e falongo ma fai. Koe malo fo. Koe malo fo. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ames popo mo Yesu. Melea. Amalelei. Fai feau. Fai pule. Amalei fai feau. O ele fai pule aka mai pe a fai e ke fai wo le fai feau e makau i le kua. Kakalo mo vai. O Yesu. Ai fai tele falongo le o inga oe. Ele fai feau. O lai ele me alo fale atu le upu. O ele ka ngaka ka waso. Le savali lungo fonga ele. You miss le famanu yanga le atua. Amis po mo Yesu. Se fai inta, falou ma tika ko fale. As fai inka. Sfinka, le afile anam, to ai mai ena. Le fa fiki a ke siang oingo, kau yo, va ku ilu o pau susu, kuinga. Kuinga se sei. Kai peia le afile se sao ngai o fainga ufi. Ma le tau sai linga o le na oti ai tu au. Lua kau sanga. Ele o yese mo li mau fa maungia. Ke leo le pio ma le ufi. I'm to live the word. Kako fale. The word. See. Fasanga ko polo kafa mai foi ai. Me foi ngako o sai me al fongo kalo ngafil va ve au ki ngako vai va saua. Le fa inga le mai. Praise. Amen. E lo ale akar ka ngaka fa fkai le ko male akar ka foi le pe I mo ko mo wa I vai ngale lo lau. Aves popo mo Yesu. Samoa. Upo le tuo le upo malo. Upo malo le fast. Upo malo le upo le tuo. Pule ngari me fai pule. Upo malo le upo le tuo. Tangata umo le tunu. Upo malo. Upo ale tuo. O ye se pong isa o ye ngofoi. E ye se afi wo o maile. Le mango suga ya te oe. The word. Secondly, o le tai ala na lua o ye sule upu soifua. Le famasino tato uma. Pomale tala Paulo Timoteo. O te matua fai atu ya te oe luma o le atua ma Yesu Kristo. O le famasino ye ola ako ma e oki. Preach the word. Listen to the word. Obey the word. The law, the living word, will judge all of us. Famasino ya itato uma. Hallelujah. Timoteo le kale si awole fefe. Awole fefe. Ele famasino tato la langi. Kusa pule la langi malako kale fai mai akako. Yesu e fai al fam sidongo ta ua mal ta fola ma ta ngal wenga ole upu malo. Preach, don't be afraid. Preach. Afaina. Tangata uma le malo Samoa. Tato yo tato faiva. Awole fefe faile am yo tono le upu.
Au le fefe faila mi o tonu le upo malo. Famasino mai Yesu. Ia tātou upu ia. Te tau tala atu langau. Ngā ui mai ai le mele. Ea, tu la fo ai tātou le atua. Ele tu la fo ai la Timoteo. No. A fai foi e tuli o ese au loku ngai ai o loku kala le moi. Lei ma se me ke popole ai e kuli mai o ngā mai ku o le ku le si me. Ngā luenga ngā tanga lue ai. Au le fefe fai le upu. Whamasino ngā tangata ngā tai lalo nei. O tu ai ngā tangata ngā tai lalo nei. La le, tupu ai le roto tele. Me o Yesu e whamsigole mea. E le la ua e komiki o e kale sia o kako kongi. E lau e Yesu. E ono whamanuia tātou i lalo nei e tangata. E o ngā mai ni whamau i anga. Honorary. Ia tātou i lalo nei. Let's wait for that. Amai ale atua. Praise the Lord. Lala foi lea. O to uma o sa makau o fea o ke lope. Lea fa inga pe ke ika mai akia. That's okay. Ai le fefe ngutu le tau tala le mi o tonu le atua. Ele fefe ngutu le tau tala le upo e manguia ngu. So o le fefe tangata le atua. Au le fefe. Au le fefe. O me fo ia le tamilo mai ngai le lua se fulu man fa la ko sau fo isi kuinga. It's time we stand and we say no more. No more. Enough. It's enough. Hallelujah. Fai le mi o tonu. Leo. Fai le mi o kongu. O le fefe. Au le fefe fai le mea sao ngo le sika kala fa malu mai lunga. Tamau tatonu. Au le fefe ngako ngaka. Fai le mi o tonu le upo le atua matai le no le mi o tonu le atua. O Yesu e fa masino mai. Te fia fa longo. Ina wo mo ini mata. Sau lo watali. Fa maoni. Eli. A fai fa mai le tala Yesu e fa masino ina tatou ia tatou upu. Fai fe au. Will be judged. Ia kako lau ngai fai ma meka o ke o. Awale oke kangaka. A o ai le upu. In the word. Praise the Lord. Hallelujah. La fauma. Ta yala lon tolu. Faiu le lei o tatou favor. O aso fai ngata. O aso fai ngo fie o na tu malie la fai e tatou la mi o tonu le atua. O tatou mana e talia tatou tangata. Tatou manu ne te o tuli o e malau ngaluenga. Ne te o tuli o e lau paus. Yeah, well, all presentation yeah, but that's okay. What time will you go? Yeah. Aí o lelei o tatou faiva, fai feau. Aí o lelei. Aí o lelei o tatou faiva folole upo malo. Aí o lelei. Aí ale me tonu leo asolo tatou ia kuia kamai mai vai. Solo longo a ko kingori. Fai feau. So le faka malao o e ko kasia e makua I longo umaya lo kako vasenga I lo faka mala le fai u le o fiva ngai la ko fanga ma moe we fia ai ma moe.
It's sad. It's sad that longo uma tino tato mtanga kala le tua tato le ufinga luenga fatasi ma le tua. Al talo ta u le fa le lei o tato favor. Fa iu le lei. Iu le lei tato favor le vinga le tua. Mena lua ma yeta yalanga fa mai le Paulo. Fa fer fa iu le lei. Fa u le lei. Be sober minded. Ola fa utauta. Ola kamai. Ai. O tau lo ngalu luenga malo. Fa umalelei. O isila wa umai ka fai ngakale ngaluenga. Fa umalelei o tau fai pule. Fa umalelei. Tatu malo. Fa umalelei o tau fai va nei da foinga. Fa umalelei. Lem foi tatu faftia le tala fa solo pito. E ai la to e na matalelei o fa hiu lelelei. Na matale amanaia. Ai fa hiu le ewe wesi. Na matale mamalu le atua. Ai fa hiu le ai o semetas. O tu la foina. Because we didn't finish well. Dale tau or fa umalelei. Tato foi tangata lolotu fa umalelei. Fa umalelei ya ai misi oi. Ai lenga la matalelei. Le faiu lelei. Ua misi kangaka. Ua fa la velave. It's a call that we finish well. Ole ai lea fa fai fe au o au ia o lau tatalo le atua o lau wala yo au lau tatalo i lo fatunoa ia o arkai me umai o kaukalalo o nguku i lo up ia o mai ia o le upo malo. Ao kwa nga kai mi woki umar ki ngar ki ga ngu ngal fo nga lai le mai ya le mai ya le upo malo so le sa makau ko nga ma ko le up io woki aku fi oki uma ko ma ko fa ngau as popo mo isu o tele falo mantato fale tino che riso to fa ngau alasi. O tele popole po ferme aluanga e o te inga le tu. O lau tatalo fa umalelei o faiva. Fola le upu. Fola le upu. E le ia o atua oe ke fa sanga mai ia kiau ia so uma. So long as o ferme o tua ia le atua. Preach well and finish well. Ato ese tu masama tau po filme to teo yai. Run well and finish well. We are still running a long race. Faumalei. Praise the Lord. Ole tala mo tato nei teimo ta o tato fau tauta. Fai o e tu se fai tai. Be sober atamai fau tauta lelei. Olona lua ole tala Paulo. Ono sai I mea tingai. Praise the Lord. Sai me tingai. E tinga faiva le upo malo. E tinga faiva upo malo. I lo tofi nai fai mala unga luenga nai fai. Langa foi e le pe pese umutangata le fai o le mea tonu. Ma le mea sao. O falongolongo la ile sauno angar ko ingo so alo lenga hambo na uria ai sole ma mai ole ngofo mai ko ingo o fa magala lo no
La so lo me ngai le fai le me le. Au tele fai se me le musu mai le nganga pa i o le tu e te fai. No la ngona tai ngale nganga pa ia be nga fa kusa lo ko se. Ta mala. Ruia, apagalo logo. Like the man, like his attitude. O sai me ki ngai, o ngole upu malo. Avis po mo Yesu ai. Yesu sai. E la utoi sau koi popok, le uso Timoteo ngal wenga le tua. Te loi. E fasisi fuatala me uma. The hope of every village community. O oe mo me nai fai. So be strong. Lo tuteli. Tu sapete fiu e la unga. Ele isawa le si o lai fa lo le la unga mai sa u pukoko o sai la unga pe. The hope of every village community is the church. Le loku. Ma le mele folai. So also sai. Sai me kau ke kinga ai o le upu malo. Ma le tala Yesu. Kau ke mafikia. Lo tato au nai le li ele ngata le li. Ele mana fai vavenga. A oia foi o le tupu mesia pua ngatia en kako ke pua ngatia foi o ngole upu malo. Sai me ki ngai. Sai le upu ia oi. Ma le lalau o lo fia mi o kuai lau ngaluenga o sai. Praise the Lord, praise the Lord. Ma ngir kala polo fai uma mo ka ko le kala polo wa fo ya o ki ro ka ye la ka lunga wo o tau le tau le lei wa i ya tau le tau si o nga wo o ta ofi mau fo le upu o le fatu tua o mai lo fo pis Maria yeah fai mo le mo chinoa finish well alo le tua tato uma Yesu fa masino wa fat teleina le ami o le anga I loto o le tangata o no le natura ngasala o le ava no le mo tatou le ainga o le tua o le teimi o le selenga tatou wa ai umai tangata o lo mafatia ona o fa o fatinonga o manaonga lele tato vai uma ye o tangata o la to mo mia le fisosoani o le upu o malo la to te mo mia le upu nei o ao na te mo mia o le tangata o le tua e te ola ina le upu lea mai e fa soa to those people need the church o mia tangata la tangata o le tua te u tatu loto le upu le malo. Hallelujah. Su le upu na liu tino tangata. O le upu e olai. O le upu e malu ai. O le upu e malama ai. O le upu e taitaina ai. O le upu e fua mai. O le upu o le ala o le upu moni ma le ola I tama. Falonga mai. Ele ai se tua o yo fatinonga o faunga o le ami o le anga I le loto o le tangata. Ai le ai foi se tua o yo le mana o le upu o malo. Le upu o le lenga ma le fofoanga fo. E ma fai ona faola I nai ma fasa o loto I nai le tangata. Taimi le nei utatu I ai Samoa le tino keriso. Teimi o le tatou whalongo ma fusi ma ta ofi. Le upo le atua o le upu o malo yaso whaingata. Whai tele Italia Yesu Keriso tu sape na te anu le lotu e whaingata o na e ola I le upu o le malo. Talia Yesu le upu soifua. Talia le li o tatou loto. E winga ai le tuspa ia oe.
E fio mai le nganga pa i o le atua ma nofo i lo loto. Ma e langona i lea o mai o le upu o le atua e. Tau te ola ma loa i le o langa. Yaso whaita. Tā tau te le whaia ina i whao so. Tā tau te le to i lalo ai. Tof te whonga o le o langa. Os. O le tala le lei lea. Tau te wawa i te mi ua matua ova tala lea. Bad news is everywhere. But cheer up, people of God, we have the good news. We have the word of victory. Sad. Tātou whamoe moe le tua le whamoe moe ola. Tula I mai whanau le tua. Praise the Lord. Praise the Lord. O aso whaingata ma upu o malo. A mo ini mai o whonga. What's that? Lea tu mamana. Lea tu. Let's worship. So
ia ia su faita. E mo faina lulu ina i oe mai e compromisinga le upu malo. Ne la unga tōle nei, whalangolongo umai na kalue o le nganga pa ia i o tātou lotu. Moli mai le nganga pa ia o le upu i o tātou lotu, ma le mana le nganga pa ia tātou te ola ai, tātou lotu tele ai. Tātou uma. O te manao e silo lima tau i le tua pea whai wai langona si whamalo singa o e te tau nei. Tala le whai tangata uma, whai wai langona si whamalo singa o le upo le atua i lo loto, silo lima tau i le atua. O te talo. Le atua te talo ia te oe le rei tai ao. Lo upo mo le tino ke riso na whalongolongo. Te talo ia i whamalosi le mato a uso Timoteo. Fola floino upo malo. Le mana o e nganga pa ia i whamalosi ai le whalongo a tangata uma. Mausi ustai maonga la upo. Whatea se i le fefe ma le atua tuvale. Awa oe te whamasino. Ina ia whahiu o mato whaiwai le vi inga oe. O te leo tangata u whatau i laloina i lunga o le savaringa. O te le tangata u whahiu le tau fitulinga. O te le tangata u whamatu ia. Te le foi tangata u whaseina. Na le manino le fola floina. O le upu o malo lau o fionga e whamavao. Le tua whamalosi o tangata. We are the carriers of the word of victory. I mea olo iai. Talo ia galue i o matou whanau ina ia ola e o whanau o le upu. Le tua whamanuia. Mafutanga uma. Fio anga oe le nganga po ia o lo tapua ia i o tangata. Samoa matunui fafo. Malo sia i macho umalele yaso faita o macho ye. Uftia i macho le manole nganga po ye male fatu munga le nganga po ye dai macho le ola fefe. A macho mo lo file mo. O macho o tua. Tu sai malo o fioma le nei. No le tua i lo fa vai lo langa. Mai te whalongo mai te lia whamarianga le upo le atua ia te oele ni tai au. Whamalo singo tātou. Mia whawhawina peo tātou ma whawhau. Ileli. Awi sau pati mo le atua. Pasanga se istangata mai. Hak se istangata mai whaiei. Whamalosi upo malolo ia te oe. Hak somebody, malosi, ulo ya te oe upo malo. Malosi mtino keriso. Uia, glory. Let's sing it again. Let's walk. Mama, tulai mama. Hallelujah.
Amanuia le tino keriso. Amanuia loto sa mo mai o tu ele nei fa'au. Amanuia sui o le malo o tu ele nei sa vali. Se le nei fa amanuia ma fa malosi o macho o uso Timoteo. O le folo ina o lo fiongo o le upu o malo i teimi o lo macho o lei. Fa tai Yesu o lo macho vai e fa lia i lo malas. O lo macho valea e fa lia i lo watamai. O lo macho pupa mo e fa i lo lau tele. Bi ia oi le nei tai au sua fo Yesu. Everyone says, praise the Lord. Tatu la la la.